24 октябрьдә Аманат журналы редакцияһы Нефтекама башҡорт гимназияһында булды. Уҡыусылар менән осрашып, күңелле викторина ойоштороп, иҫтәлеккә фотоға төшөп ҡайттык беҙ. Кадет синыфында уҡыусы үҫмерҙәр айырыуса үҙем ҡатнашты. Аманаттың бүләктәре тап уларға тәтене. Уҡыусыларҙың исем-шәрифтәре лә үҙенсәлекле икән. Исемең нисек тигән һорауға Юлай Салауатов йәки Айҙар Ғәлимов тип яуап ҡайтарыуҙарын шаяртыу тип ҡабул иттек. Ысынлап та бында Юлай Салауатов менән Айҙар Ғәлимов уҡый икән. Балаларға уҡыуҙарында уңыштар, аманатлы булыуҙарын теләп, беҙ журналдың фирма сәғәтен дә бүләк иттек. Мөхәрриребеҙ Сәлмән Ярмуллиндың был сәғәт бәхетле минуттарҙы һанай-һанай гимназия түрендә эленеп торһон тигән сәләмен еткереп хушлаштык. Шулай уҡ беҙ гимназияның балаяндар КВН командаһы менән дә әңгәмә ҡорҙоҡ. Нисек сәхнә күптән йырлайһыңмы? Йырлай ҙа бейҙә торғайнымы? Әллә беренсегә КВН-ға беренсе дебют булдымы һинең? Беренсе. Йырламайыңмы ул? Әсәйем менән атай бейеүсе филармонияла бейеүҙә. Атай Гимадиев Рифат Радикович, әсәй Наделя Раифовна Касимова. КВН-ға әҙерләнгән ваҡытта берәй казустар, ҡыҙыҡ моменттар булдымы? Шаяртыулар обычно ғәҙәттә кем үлеп сығара? Айнур әле генә имтихан тапшырып килде музыкаль мәктәптә. Шулаймы? Һин йырлайһыңмы? Мин йырлайым да, фортепиано уйнайым. Рус КВН ул Нефтекамала, башҡорт КВН ул ике команда, балаяндар һәм красивая сборная. Башҡортка уңдаса президент стипендияты икән. Шулаймы? Юҡ, мин ҡала стипендияһына теге йылда алдым. Яратҡан предметың ниндәй? Рус теле, математика, башҡорт теле, биология. Балаяндар КВН командаһын һеҙ туплағанһығыҙ баштан алып. Әйе. Нисек балаларҙы туплап, улар менән эшләгән ваҡытта иң ауыры ниндәй момент була? Былтырғы йылда беҙҙең иң ауыры тел мәсьәләһе ине. Улар сәхнәлә үҙҙәрен тота беләләр, әммә КВН-дың закондары икенсерәк, һәм КВН-дың закондарын уларға аңлатыр өсөн беҙ ҡалалағы икенсе КВН-да уйнаған, бына Нефтекта уйнаған, зур КВН-да уйнаған егеттәрҙе саҡырҙыҡ. Улар беҙҙе өйрәттеләр, нисек баҫырға, нисек миниатюрала ҡатнашырға. Шунда беҙ айырмаһын аңлап ҡалдыҡ бөтәбеҙ ҙә. КВН-да уйнау ул сәхнәлә спектакль уйнау түгел икән. Шуны беҙгә аңлаттылар һәм беҙ быйылғы йылда уларҙың ярҙамына мохтаж түгелбеҙ. Улар өйрәттеләр, быйыл бөтәһе лә үҙҙәре уйнайҙар. Нисек закондарын белделәр, аңланылар. Миниатюраны көмәкләп, унан йыябыҙ, һорашабыҙ. Ҡайһылыр миниатюраларҙы алыштырабыҙ үҙебеҙсә. Шулай итеп эшләйбеҙ. Ҡыйын булды былтыр мәсьәлә, тел мәсьәләһе. Быйылғы йылда ул тел мәсьәләһе юҡ. Динә үҙе матур итеп һөйләй, Вәғиҙ дә һөйләй, Айнур да һөйләй. Теге ҡыҙҙар да беҙгә ятлайҙар, һөйләйҙәр. Әкренләп башҡорт телен аңлап бара инде беҙҙең. Тухбатуллина аңлай ул, Закирова ғына башҡорт ҡыҙы ғаиләләрендә һөйләшмәй. Бына шул проблема. Проблема быйыл улар менән юҡ, булманы. Ярай, бик һәйбәт. Шуның өҫтөндә беҙ гран-приға өлгәштек инде. Улар бөтөн көстәрен һалдылар бит. Выложился на все 100 тип сыҡты Айнур. Супер, выложился на все 100 тип сыҡты. Бөтәһе лә. Ҡыҙҙарым сығып килә, ысын артисттар кеүек сығып киләләр. Мин шундай ныҡ шатланам. Артабанда бына ошо кубогыбыҙҙы бирергә теләмәйбеҙ. Тағы ла 3 тапҡыр барабыҙ, шулай бит Айнур? Ҡасан теге нигә? Декабрь 2 тапҡырмы? Видеоконкурс була. Видеоконкурсына була береһе. Шуға беҙ 2 тапҡыр барабыҙ. Видеоконкурсты быйыл ҡыйыныраҡ эшләгәндәр, бына шул ҡыйынлыҡ бәлки тыуыр. Теге качественный видео һорағандар, сифатлы видео һорағас,
әҙерәк аҡса булырға тура килә. Аңлап инде. Һеҙ Хәбиров менән Хәмитов кеүек. Ярай, әйҙә икенсерәк инде. Еңелдә улай кирәк. Һәм яки кебен мәктәбе кеүек. Ярай, әйҙә икенсерәк инде. Яңы машина һәм иҫке машина кеүек. Нисек инде? Мухит карт. Етәр инде, башлайыҡ. Балалар, алға! Модель Хабиров Радий Фаридович. Biz bugün еңергә тейеш, сөнки безнең артта шундай кешеләр тора. Аба, бу хугышмыни? Юк, мин гардеробтан бер касын төшереп ебәрдем. Әйткәндә мин әле генә Уралда гардеробщица менән эләгәштем. Уның гардеробщица икәнен кайдан белдең? Ул бит минең курткамды алып касты. Көттер, әйткәндә, һеҙ нисәнсе кластан һуң китәһеҙ? Без Ленара менән 9дан һуң. Мин 11-дән һуң. Кайда? Без Писельга. Мәскәүгә. Мин Башкортостанда калам. Сөнки үҙ ереңдә эшләү бәхет бит. Бәхетле булыу өсөн башка варианттар да бар. Игътибар экранға. Физкультуранан касу үҙе бәхет. Өйдә өләсәйҙең ҡоймағын ашау ҙур бәхет. Аҙнағына 5 көн уҡыу. Ҡыҙым, свиданиеға нисек үткәнен күргәнегеҙ барҙыр. Ә бына балаларҙы... Ленара, минең һиңә бер һүҙем бар ине. Ниндәй? Әйҙә бер парта ултырайыҡ. Һин нимә? Без бит әле 1 йыл ғына таныш. Ярай әйтеү. Официант! Һин нимә ашайһың? 1 стакан һөт, ә миңә 2 стакан. Уф, һинең тағылың шул булыр инде. Ярай инде. Мин һине бергә саҡырам. Эй, музыкант, әйҙә минең яратҡан йырымды. Хулигандар подъезда? О, сәлем! Һеҙ тоҡҡан басайыҡ, әйҙә. Әйҙә, һүрәп төшөрәйек, әйҙә. Ярай, мин ҡайттым, пока. Әсәй, мин өйҙә. Бурҙар карьераһында башы бар хатта. Был отчеттар. Оксана, сумкаға! Эй, томбаш! Башта сумканан ебәрергә, башта сумканан ебәрергә! Ҡарағыҙ, 2 аңғыра хулиган ҡайыҡ башында. Хәзер һин. Күҙ алдына килтерегеҙ, беҙҙең ҡала байрамына Егор Крид саҡырылған. Сәләм, дуҫтар! Эй, беҙгә бит алдынылар! Был бит тағын радио көйлө яҡшын! Бына бит сәхнәлә торабыҙ, һеҙ торға тырышабыҙ, һеҙ залда ултыраһығыҙ, көләһегеҙ. Әммә беҙҙе берләштергән бер әйбер бар. Ул уйын. Әйе, Counter-Strike. Ә һеҙҙең менән балаяндар командаһы булды. Ҙур